And itu dashboard pack. Ini pack dulu pun crack banyak. So pecah banyak. So saya pergi cari banyak, susah cari satu. Memang cantik tak crack. Lalu dari Pulau Pinang, ini kereta saya iaitu Datsun B120. Original is a pickup lah. Dia dibuat pada tahun 1976. So saya sudah review ini kereta, fully review. Dulu beli banyak teluk, kondisi banyak teluk. So sekarang sudah jadi semacam ini. Banyak buat. Hanya saya mampu masak dan duit saya mampu saja. Hai guys, ini kereta saya beli balik. Ini kondisi betul-betul teluk. Saya buangkan cat itu sendiri. Dan saya bawa ini kereta pergi buat body pada tahun, ingat tahun 2019. Itu MCO punya masa. So itu orang baru ada masa buat kerja ini, teluk kerja ini. So jika bukan MCO itu memang toke tak layan lah. So ini kerja di itu kedai cut body, ingat ada 2 tahun, dekat 2 tahun. Selepas itu saya bawa ini kereta di jalan lagi 1 tahun baru masuk cat. Dekat catnya kedai juga 8 bulan. Lebih kurang ini kereta seluruhnya menghabiskan agak-agak lekat 50,000. Sama harga kereta lah. So itu rim dulu bukan kereta ini. Saya beli satu B110 4 pintu punya sedan punya. So saya swapkan itu rim mai sini, saya jualkan itu kereta B110 sedan punya 4 pintu itu. Kerana sudah dapat ini, saya jual itu. Kereta ini saya ditemui di satu lorong belakang Bayang Baru Pulau Pinang pada tahun 2019. So itu masa saya pergi cari itu uncle, itu owner dulu. Saya tanya dia nak jual ke, dia cakap memang tak mau jual. So saya bagi dia contact number, bagi dia semua. Saya panggil, jika dia ada berminat nak jual kereta ini, terus contact saya. Selepas setahun dia baru contact saya. Dia call saya, dia cakap dengan saya, mai angkat kereta itu lori hijau itu. Saya mana ada kereta hijau itu. So memang kereta ni. So saya terus diangkat kereta ni. Jadi sampai hari ini saya sudah 2018 sampai hari ini saya sudah 6 tahun, dekat-dekat 6 tahun saya buat restore work dengan dia. Okey, ini steering saya memang tukar. Ini dari Japan, Nadi, beli dari kawan. And ini sendiri cover, Swalosa saya sendiri buat repair balik. And itu dashboard pack, ini pack dulu pun crack banyak.
So pecah banyak. So saya pergi cari, banyak susah cari satu memang cantik, tak ada crack. And itu saya respray sendiri semua. Kerusi dulu punya soal bayar teluk dan losak. So saya ambil pergi kedai, tanya cushion itu, kedai cushion dia cakap wah nak buat balik satu pasang dekat 800. Saya buat keputusan beli set punya itu Satria GTI punya Ricardo. So itu ini door panel, door trim saya order dari Japan. Itu memang lama punya lah, tapi saya di condition balik. Ini baru, ini pun baru, ini baru. So banyak-banyak. Utamanya penting aircon. Saya pasang aircon balik kerana di cuaca Malaysia memang nak pasang aircon. Itu radio saya pun cari antiknya, boleh play MP3. Itu saya maintain balik dalam. Akhir ni tengok gambar video ini, sila subscribe Rijadin punya video YouTube channel. Jangan lupa tekan like dan share dia punya video.